जीतेगा तो हारेगा तो लेकिन वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। শাসন চিনি হাই চিনি শাসন চিনি হাই চিনি শাসন Ini 2 tarik Februari mo ake sini buskang 16 tarik election ni mo biye play paile yang khai sini madam ini phone sini nokhaja obano tini mo hake phaisa bage sini south sini nogonan ni 2 number wato sidang ko prawo mo hake sini siklarok sini orani warrior rock sini orani bubagarani khari hamjanai rok mo hake vote pada bis tangjak bono pita na rarana hani nasim tongjak mono tini sini candidate no manai blai khak sarangjak tini o elakar ni borok o pita rana bagai tini dorarnai sini tini ne candidate no mo hake logi phajak tongo sini dedi edi sini chairman sini borong gonang sini sarjogodis mo hake sini gobangma warrior rock te sini leader kaham rock te leader koto rok botongo asik short time mo hake no tini jora kisan bisingo manjango bagai hambai tin jora rejago tamu kisan sini pita rana bagai sini madam no Bubagra longle longle Bubagra longle madam bo oro elgaro kisa jora mama kisinte kopi sai khai khanar nai bono au jora na jora hambai jotono tam kangkai time shot ni bisin tikok sasine tinoro phai sopajak tini disini chairman borong ganang jagdis borma joto tini leaders rokno paipile hamjak matai chobani chibai ang obono sanani musungo tini to ang prathi ni ang bubagra bai saglai rijaka haipano ang tini prathi pano noro ano nasiki but tari di bubagra no nasiki but didi ang tai ob sanani musungo thanchani mari jeng oro thanchani mari o jeng jodi androsho mari but dui joyjukto khlaimai hangkai tini thinang ni bagai tini lama untri thanai tam himale tini bubagra jebabe sai tongmani jagao thanchani mari tini je next generation tini muthang klangani bagai bubagra bosai tongmani jorao oro kachak krang hiyawi jot tonono saja baidi tam himale ta mobile jogba mobile bai sing kokma salainai tam himale thanchani mariwo jotono thancha phaibainani baginai jeng jodi o thanchani mariwo tak jora jeng phaimai hangkai ulo 1 chugu salai pana o jora ta kifil thaigla aboni bagai thanchani mariwo androsho mari but diwoi jotono জয়যুক্ত খাইদি হিনি নাই কবক বাইদি তাছাড়া আং ও মান্দাই ni 11 number mandai bazar ni parking ang obon kobok nani musungo jara hatara tin tirprani baire wo thang tongnai rokno bokobok baidi but kaisa pon magna thangya tei khlaiei nai aro thangai jeng saimangka but to manai no jiti nai no pheba jeng gobang margin ti nai gobang but ti nai pass khainani obose chesta narugo hin chamane aw obono ang sanani musungo dini 43 ta jagao bubagra tini प्रार्थी rijak 43 tani bisingo mandai no 1 number khlai kisai da mano naidi ni nai nong khani kobong narugo ঠিক no ang phatarni phai nai nong oron mandai yo phai bosa phaika hoito ba ano ke baksa sinia angna ang kogriwo ang phatarni phai pano ang phatarni phai pano ang obono norno kogriwo ang kuno dino ang saichung ব্যক্তিগত samung kangla babu chini oro chini chairman tongo tai chini leaders toni song tongo jiten song tongo ar jem song tongo borok baino salaiye leaders rok baino salaiye
যে মানথাই সকথাইনো বিলি বন্টন খাইনে আবো বরক ন আং খাইগেলাক আংজাত প্রার্থী আংজাত অরব এমএলএ যদি বুসা জিতি থাকা আং এমএলএ চিমি জিঙ্গি টংনাই বিলি বন্টন খাইনাইকে বরক ন উংনাই নরক কোন তাওয়ানা দি অর ওয়ানা জাকনানি ক্রে আর মান্দাইনি যে মানথাই সকথাই আং যে টংমানি জায়গা রামচন্দ্র গতা আবা আং তলাং থাংবাংলাক মান্দাইনো টংনাই বুই অনেকে বুই নরক আবুল টাবুল কক সাওয়ানো abo puito tasadi norok বিশ্বাস sadi abo ang khoroksa buri ingei tini oro prarthi ingei phaika ang buri ingei sanani musungo ani buri ni maya nai naidi ang khoroksa buma ingei sanani musungo buma ni maya bo ang riwana buma ni maya na norok waisa naidi hini nai nong thangni kobo mungnarugo tai jotto mandai je butar rok no obono kobo mungnarugo nor ano waisa bud didi ang buma ni maya ruinai bahai ke samung tangani o samung tangani baga ano sujog ridi hinai kobong munarago andra samariwo jotono budi bedi hambai